Louie Basilio na naman po. Maya po oras kay kayungan. Kaning milabasan na yaldo. Wala pa pong gewang video. Mig request na po kay Mark Joseph David keng taga Pampanga ko International. Sana po po tanggawa akong video itang bala mo tuturo ka mo keng eskwela. Ala naman siguro tuturong makaboxer ko man pong makakupyang LA. Anyway, ang po yung Kapampangan ko pag Maragol ko International Mr. Jet Li Tiongko. May request yan naman po. Nganing milabasa na Eldo at hinta na naman po ngigit. Itang bala mo pasibay $1 heta sasabihan de. Ante niya, kumusta ka Cab sana? Eya po Cab sita. Kabalen niya po. Nung puriyan kumusta ning metong Kapampangan? Kumusta ka Kabalen? Hindi pa yung metong sabagay sabagay bala mo'y batsaketang amanong sabagay dareng Tagalog nung akong kukut na nyo hanapin ko ray mas manayon niya king bagay kaya tangaldo ala ko pong buring paralisan kaya kayo nung iya po yung sinabi ko magsalbi tayong pisabihan chismoso. Ang chismoso aman yung Spanish. Kaya nga manong English, gossipy yan. Pero akaragulang ko yung chismoso kareng Kapampangan. Maindredo sana. Areng chismoso gagamitan din rin Tagalog Kaya yung Kapampangan maindredo sana. Okay, hindi pa yung metong. Ikit kayo niya manyibak kong dutong Meragul kaya baryo. Ang manyibak bala mo iba siya kaya nga manong Tagalog nung akong kunan nyo mamalatso retang palatso ilapin retang palakula malati retang palakul ilap retang regular karagulan na palakul so nung gamitan tayo mamalakul o kaya mamalatso kung dutong o ini siguro takal muna ni mga kanini niya lawin niya palayan bala mo yung palayan Tagalugan niya. Para ka na ako balo kaya kayo. Kalupad na rin meratong kayong marangle. Marangle nga house mi o kaya rin Mexico ata yung house data asikan o asikan. Asikan. Kaya makayong balong yagkas pero marangle yung gagamitan mi. Anyan pekataule. Keng susunod Keng susunod. Balam Tagalog yan naman nung gamitan kay keng manong Kapampangan mas manayon niya siguro nung keng tutuki o kaya keng pasibayo kayong datang o ito po pata may pakaba sumawa kayo kayo po sana sasawang makirandam manalbe ka rin video reni at kayo po sana mimimua potang ako sanda kayong kapanglog tang Kapampangan Tagalog po pa pikakarining Kapampangan kayo mga Pampangan tapo turuyo po rin asawa yo anak yo katwangan yo apuyo pati na resiping yung bali ang pong kakaluguran yung Kapampangan naman eko balu ot managalog la dakal pong salamat ang gapo ken tutuki eko yo po sana sasawa Louie Basilio Kapampangan dakal po salamat.